So 2016 kwaku Friday, colleague yami bengisebenza naye emachinini, sidibane nemoto yakhe ipakile apha phandle kaXesi. Phaka Xesi kukho amashara mayi-2 nomjito oyi-1. So siyabona mos ba amanzi ikhapule ezi. Phela ke eziba kuselwa incoko iyanasika iyadibana kuyahlekwa kuyathi tense. Nje kulelwe nje lo mntana ulela apha edongeni ibe nguAchus. Lo mntana uleliso ngapha ibe nguAchus, ibe ndimemva kwaAchus. NdiyiAchus iyafetsha. Nendake nami ngondweba kwami ngoqaba kwami uthanda izinto. Ndijampela ngapha ya ebondini. Ba lo mntana makabe phakathi. Ndike usendihamba iBVD. Nje ndihamba yeDVD mile mos nayo umjiko. Yabo? Mina msebenzi. Nje efetha Achus ndiyamphazamisa manje nami ndiyafetha. Yabo? Ndiyafetha nami. Umntana lona ajamba manje ndiyithanda le nto enzayo. Yabo? Ngicela ugoduka. Singadingamoyi. Angqoma nomsini nechick yabo. Because kaloku ngojidumile yabo yeah. Dingamoyi. Uthi ubora efondini. Ndimandela mntana, ndingande yena sithi ufuna uyovula icase. Ndibuza for intoni. Athi mina ndithi simele nditawuphambela mntana. Uyazazi uba bebhizi nabantu. Zange ndimve lamanye wakayithula la 10 years kuqala. Yabo? Ndizoyiva kayithetha ngumtshutshisi. Hey masi igwetyiwe mos. Three, 2, 1 and action. Tanki eSoweto ebukhosini uTony Montana bafethu awuthase Diepkloof ezone 2 eComma 1 le enzansi bafethu. I hope ni grand bafethu ekhala indaba bafethu vandag ngibhlungu plan ngibhlungu kamampela wa ngibhlungu ubhuti enginaye vandag ngeke ngaba nami ecathuleni zakhe angithola ngiyayazi la idinge sizokhuluma ngayo vandag. First time ngibhekana namabonda aseDanyana bengibosho lento engayazi. I can relate nalento sizokhuluma ngayo vandag bafethu. And I just hope nani bafethu nizofunda something. I just hope nani bafethu nisifake emajele singazifokola. Nizoyifila le pain because lento ibhlungu. And ngiyazi ukuthi wena mase uyenzile awufili next but mina mase ngiboshiwe. And I think ukuthi here at the same time like empilweni yami ya khada idea ukuthi for the first time ngabosho lento engayazi. But yeah asikhe story sami vandag. Ngithola. Buti kunjani mfethu? Siyaphila bhuti wami. Ugrab bhuti wami. Yeah, ndisafe right. Nami ngimnandi. Sure Buti ngizocela uzi-introduce bhuti wami usho ukuthi ubani, ubuya kuphi, ukhula kanjani. Yeah, izinto ezifana nalezo. Okay bhuti yami no igama lami ngululama. Yeah, isename kuBhonga. Yeah, umXhosa la ngibuye eGqeberha. Thank you bhuti. Yeah, ngihlala eGqeberha eNjoli. Konda kuthiwa kuseNjoli phaya. Maybe when I was izwide because maybe ngathi nale lenjoli ngijwayele ngiyalizwa. Yeah, ngihlala khona. Apha eJozi ndifike last year January. Okay. Ndifike ndihamba neMedem. Sisuka soyithu eGqeberha. Yeah, otherwise mina ndikhule abazali bami basekhona. I-time isekhona, olate isekhona. Sister wami omkhulu eFortman, omnye sister wami yena utshone 2019. Utshone ndisejele. So anzange ngimfihle. Yeah, ibhlungu naleyo part. Yeah. So then I decide ukuthi no Medem masike soqala ubomi mane Joburg. Can we shape by and Gqeberha rough kakhulu kuyafika kuyadujula. So nda relocate ndaza kweliqala. Yeah. Okay. So mangilandelela istory sakho I understand ukuthi kwabosho lento ngayazi. Boboshelweni mfethu. Bhuti wami daboshele yazi le yenza kanjani? 2016 bendispana mos. Ndispana kwenye firm ekuthiwa kuseAberdare Cables. Yenza cables ezinkulu zifaka uzixabisika abazifaka phansi komhlaba. Yes. Yeah. So besibhize ngazo phaya eAberdare. So 2016 kwaku Friday. I-shift yami ingu 6-2. Ngene 6 ekseni phuma u2 emini. Yeah, so usually khangena 6-2 benisithini bengilala ngigezile. Yabo because ndiyabetha kuloyisakala ukuvuka maybe ngivuke ngabo 4 or ngabo 3 yabo. So kulala ngidlile at least ndiyayazi ngizovuka phanga ngabo 5 shy upper body private part
ndivele ngihambe yebo. So Friday ngitshayise ke 2016 Friday ngitshayise ngo-2 ndihambe bendirent iflat yeah nina mos ngiqala ngithi i-room yeah thina sithi flat ayazi sure bhuti yeah bendirent iflat ke futhi man flat yami usuka kuyo uya ekhaya 10 minutes so bendikufuphi nasekhaya khaya just that bendisihlalela yeah so ndiphume ngo-2 angithi bengishiya ngo-6 kuyibhedi ngayodlulanga yeah so ngibuye clean room yami Friday mosilanga ku grant sipeya every week ngiholile Thursday so ndimnandi clean room manqitha clean room ndiyami ndiye ku-achus wami u-achus wami uhlala pha ngasekhaya yabo so ndifike ku-achus wami igama lake ngumnqamisa ungu-achus wami one day wangu-achus wami like case sibayi-2 kule case yeah uzova story apha ekuhambeni ndiye ku-achus grant wenzani right yasifika siplome even ngisakhumbula kahle kwaye kwafika enye ichomi yethu enguXabiso ifika isithi masiyikhaphe iya e-mall khona enye i-mall pha ekhiwe 2012 Kinako mall athi masimkhaphe uya e-mall pha eKinako yeah simkhaphe ke apha endleleni nje siye e-mall afumana i-call ebengumuntu ku-standby uqhuba itruck ngela xesha beqhubela u-Imperial so uhle nje ku-standby afowunele kwa-Imperial uba iyanideka khona icargo funeka aphumile iphume country so ajike endleleni ke ngoku asidrobe phi pha ku-achus wami endlini pha ngasekhaya okay sure achus wami Friday fondini grant bese sathanda i-Russian Bay ngela xesha bekusandofika i-Russian Bay flavor yeah pha kusasikhathi i-Russian Bay flavor sithanda yona asihle maseka Shoprite uShoprite ukufuphi pha ngakuthi endlini yeah siwalk sithi Shoprite Russian Bay 2 angithi mos Russian Bay ngela xesha bise 100 rand so if ufumene 2 awumnandi na sithi Russian Bay besidesha ngeFanta grape yeah Russian Bay Fanta grape sinyuke siye pha kuma eflatini yeah iflat yami bisemingo indawo kuthiwa kusezwide izwide ikufuphi xa uphuma and as in city xa uphuma pha eflatini uya endlini 10 minutes so zisondelene izwide imagala yeah siyohlala pha eflatini sifike siphole sihlala umculo sibe mnandi sisele sihambe isikhathi pha late sayisuthi yama sipheke man sitye bopha ngo-7 sitye phinde siphushe pha ngo-10 phelile ke ukutywala sifisa ke ukuba hey I wish ngoku ezi-Russian Bay besisiqala uzisela ngesisikhathi because kungola ngoku ya i-vibe ngoku izawuqala esitratweni kumnandi yabo asikwazi ulala ngo-10 achus yabo sizawuthini one-Friday amani nazo isendana pha kum yabo because bendizilimit Friday mos awukwazi uya all out Friday kuseku-Saturday no-Sunday yeah amani singayithola nje ingcijane nephu yabo khona indawo i-tavern kwapha ngakufuphi kuthi kuthiwa kaXesi masiwalke siya kaXesi sifumane noba yinephu pha eViceroy siyiwalke no-achus xa sifika sidibane nemoto ye-colleague yam i-colleague yam bendisebenza nayo ematshinini le way sidibane nemoto yakhe ipakile apha phandle kaXesi pha kaXesi kukho amatshara mayi-2 nomjito oyi-1 ofisha enye icherry elapha kwi-passenger e-front seat enye ihleli e-back nalo mjito so usho ukuthi zi-couples bora dile amani bora kwenzeka nini yangaphi manje yasifuna ulala man kulona uzayithenga singa-eda sihlaleni sonke athi no so wara wena thenga nje ibhiyazi mina ngathenga ibhotile athenga ibhotile yanto nganene ibhotile yanto ngathi clip drift angisakho sure ekukudala ngoku ezinye izinto andizokwazi understand Friday athenge le bhotile sikhwelene emotweni siye kaGqalane sezwide siGqalane ke indawo enkulu eyaziwayo eBhayi yabo sihlala kaGqalane sihlalwa phandle mosipha kuyagcwala indawo encinci like le yard khawuleze kugcwale ho and then phandle kube packed phandle abanye abantu yeah so sihlale phandle emotweni so siyabona mosiba amanzi couples cha sizazise kwabantwana kulomjita fine ngabo ngosimogo phela ke eziba kuselwa incoko iyanasika iyadibana kuyahlekwa kuyathi curtains kuvalwe kaGqalane pha ngabo 1 ne
1 to 2 2 kanjalo. kufawulwe kaGalata. Fanele kwake ngoku kuzawudrotshwa abantwana. Nalo no lo mjida uye wafuna ugoduka because uAchus wam engathi uye wanenqoko evanayo nomnye umntana apha and lo mntana unenqoko evanayo naye engathi ngowalo mjida lo uyishomkayo wecolleague so umjida akwati baye nofuna ugoduka wathi kwathini yabo ezazini ezazidayile no ubora angabe namsebenzi athi no masambeni bahlale kwindawo kuthiwa kuse Klein School yeah khona kuthiwa kuse Klein School ba indawo yamakhaladi siyoba dropa asibadropa kuhlika bona nabayi2 bahlike lo mjida kusheke mina no Achus Ramulura lenobora udriver lo colleague yeah mara uthe ubora singakaphumi nophuma ku strato pa Klein School awona bazigqibe baleka bafona lobora bayimisa mesushi bangene emotweni bahamba caba badambe umjida abafuna ulala hamba siyambona umjida ngemva uyathukisa hey nawe niyaqhela yabo sihleke ke andithi kuselwe kuhanjwe andithi kwaGalane kuvaliwe khona indawo eseseyisi kuthiwa kuse 2010 evali ke la ndawo 24 yeah so sithi no masine 2010 so mos ngoku kubora icolleague ngabona nabayi2 ndim uAchus sifika sohlala lapha e2010 napha sihlala phandle asithanda ungena phakathi tavern sifuna yonke into yenzakayo sivele siyibone same time yeah sihlale phandle ngabe namsebenzi sele simane singena nje in and out phakathi sikha ufuna mhlawumbe uyojonga naxa ufuna uyothenga sidibane phana nenye colleague yethu naye le colleague yethu ichomi yethu xa igama laye kudala ndilicinga yabo imemde ne problem yememory but pa espan besibizana ngoqhawe yabo besithi ngiqhawe kanye ngibiza ndithi ya qhawe khona qhawe yeah so ngizosonza ngibiza lo hlobo ngoba ngiqhawe because igama lakhe yandisakhumbula sekuqhawe pha uhleli nomkhulu wakhe ubhuti wakhe omkhulu bayasela pha so nje basela nje mase kuba no siyazana baphume pha phakathi bazohlala nathi so uyayibona ba ngoku yila set yethu abona nabayi2 necolleague ubora noAchus plus nabo uqhawe nomkhulu wakhe bazongceba pha kuthi engabe nomsebenzi kube mnandi sakhumbula naye ndidibana pha nenye ex girlfriend yami ihlala eMadawela naye yayihamba nechomi yayo nayo apha kuhambeni baye bazohlala apha kuthi hey saba baninzi yabo sahlala sasashaya morning bang sakhona kusile ngoku and sikhawathekile funeka sityile yabo and mos mina ngihlala ndedwa and asikwazi ufika pha ezifletini abantu besalele khalwe ngihamba pha and chaos kuthini at least masibalinda abantu bavuke sikwazi ke ngoku uyokwenza lo chaos sihlala umculo weekend mos ku Saturday wonke umuntu uyajabula Saturday abanye benze washing akhomle ba complain qhayo senze show basilinda kuba kuthini kuvulwe ka Shoprite vul 8 sifuna ukuthenga ezinanzi Russian Bay yehlala ishoka manje yabo ishoka manje siphele sibaba ninzi sidibane nechomi zethu sasesitratweni but ngiyakhumbula ukuya kwami eflatini koya kwethu eflatini sama ngemoto eziyi2 enye sayiqesha special ujikeleza lamaphela akasibeke mana apha kuma eflatini sakunika nanzi imali yabo apha endleleni sigqithe emakuleni sithenge sithina sithi AA but nina kwalicala nithi soapbag sithenge ke AA or soapbag leyo sithenge 3 yabo sithenge isonka sihambise pha kum kufike ngishayibhodo andithi mos ka uphuzile ayithanda uchisayo nekhakhazelayo can't prepare too much phaya roomini kuphinde kufike amajida ke ngoku benawo nechomi ezingamakhe besiyirushin besibaninzi erushing yam noba because ngiyakhumbula beyiflat yesithathu le uhlala kuyo ndimane ndigxothwe eziflatini because ichomi zam zinemoto so istrato ziyasivala so omakhelwane abacomplain bayimoto zabo abakwazi ugqitha and engathi thina siyigangster wathi sibe thina siziphilela ubomi bethu bonke abantu bayaphangela qha ba successful banemoto zabo so ibiyiflat yesithathu oko ngigxothwa kweziflat so ibiyesithathu leya fika ichomi zam ndiyamena le ex and ex yeseMadawela ichomi yayo ikho sifike sipheke kuselwe ndiyakhumbula yayifuneral pha e-areeni kwekula flat mandithi ise-area yami yonke leya yabo area yami yonke ndithi usuka pha uyekhaya 10 minutes so yonke la vicinity area yami kwakuphi isifihlo pha umncwabo
Qha-ke wazange siphumelele thina because sasiphuza Morning Bank. Ezinye ishomi zethu zayazikroba phaa because ngiyakhumbula saphekelwa ngenye ishomi yethu uZimasa. Yeah, wasiphekela uZimasa ukutya le ezayisupek satya wathi uyovasa. Ingabe namsebenzi kuhlalwe andithi manje Dim Atjus wami. Yabo kuqhawe umkhulu wakaqhawe ibe ngabantwana bayi-2 beyihamba nobora nathi ibe yile ex yam ibe yile chomi yayo ane abantu nomnye ndimkhawuntile colleague nomnye umjita otsho endiyenda ndachomana naye esitratweni ngosetavern thina amajita sichomana etavern yabo incoko yakwazi uvuka etavern nivele niklike noyi-2 yeah nalamjita sihlale kuphuzwa lo mjita ndidibane naye esitratweni athi ufuna uyothatha imali phaa kuye yabo nje uyothatha imali phaa kuye uqhawe unemoto athi ufuna usicela usiwa ngiqhawe phaa kuye endlini uyothatha imali. Okay, uqhawe ahambe amhambise sokushiyeke mna nobora nabanye kanti uyaphosisa uyagxoka ufuna uyolala because waye wadampa uqhawe phaa endleleni. Uqhawe wasiphela esitakelwa yimoto phaa endleleni kwenye indawo kuthiwa kandokwenza hostela yaphaa ibhayi kandokwenza yeah. So umkhulu wakaqhawe uphele etipa ebhedini nje ibhedi ibhedi manithi amakhanda yenu nje bathanda bangapha xa nibaninzi ukwazi ukulala so nelala so yeah. So umkhulu wakaqhawe yena watipa eli so just thina sishaya Morning Bank siphuza yena utipile laba bayi-2 bephele boyisisakala xa Rwanda back i-ex le yam yaseMotherwell ndiye ndaxabana nayo because yaye thatha imali yami yakhupha imali yami epokothweni ujina ndithi kushushu ngisarumini so ijina ikhulula ngiba ushoti ijina iphosa phaa yena ngoku upokota lena skaya yam ukhupha 200 still xa ndiyifuna back le 200 uyayikrazula 100 rand ani ngifake ikheni ta uyangiqhela maso yabo so aphele ehamba nechomi yakhe bahamba lo hlobo yabo ndingabahoyi so ke kusheka abantwana bayi-2 besihamba nabo kwakade nomkhulu wakaqhawe nobora lo i-colleague le yemoto siyazi ngabo abantwana and uAtjus wami ndithi ngasincokola into evanayo nomnye kwabantwana ngabe nomsebenzi uqhawe nje esitakile awufonele obora babora hayi man kazontsala fondini ngistakile so ubora athi no candies dokutsala so ubora ufish ahambe kusheke abanye kusheka mna noAtjus nabantwana bayi-2 nomkhulu ulele yazi cover nix is gone ante bona nabo bephele bedini befuna unqenqa bangenqa bedini benebhakla ngosibhakla gate half door ndikhoya ikey nantsika ibhakla gate ndivule half door enzeke noba silele abekho umuntu uzovuka uzofingena azithathele izinto eromini yabo benebar fridge yala double door but ingaka sikhiye sibeke phaa phezu kwefridge silale sinqenqa hey just manwele ndiyamva uAtjus yabo andithi mose bevana nalo ndiyamva bayamromansa yabo bayafetshana but kuxityiwe impahla yabo because omnye lo ichomi yakhe lo umntana yaye yathi yona mani iyavuka iyokhangela obora babahleliphi because kudala bendiyeni yabo so lo asheke lo ebenento noAtjus yabe namsebenzi ahambe lo wamntana so kusheke mina noAtjus nalo mntana nalo mjiduleleyo so nje kulelwe nje lo mntana ulela apha edongeni ibe nguAtjus lo mntana ulele so ngapha ibe nguAtjus ibe ndimemva kwaAtjus ibe yilebra itipileyo iflora leyo ngendiyo uAtjus yafetsha nentakiwe yafetsha nami ngondweba kwami ngokuqava kwami uthanda izinto ndijampela ngapha ya ebondini ba lo mntana makabe phakathi ndike usendihamba i-BVD yabo nje ndihamba ye-DVD mile mos nayo umjika yabo yabe namsebenzi nje fetha choose ndiyamphazamisa manje nami ndiyafetha yabo ndiyafetha nami umntana lona ajamba manje ndiyithanda le nto enzayo yabo ndicela ugoduka ndingamoyi ngqoma nomsindi necheek yabo because kaloku ngokujida umile yabo yeah ndingamoyi aphele afumana isijiko phaa phezu kwefridge isijiko ngoze yawola amaqhaga around isijiko aziphumi isifridge yeah so avule lo mntana ahambe neqhaga lam nesijiko
because ndiyakhumbula eliqhaga ndalifumana ngengomso esitratweni ngala mina zange ndilinake xa ndizolinaka late kafuneke ndiphinde ndikashoprite ahambe lo mntwana okay fine ndingabi namsebenzi siphele silala nowajuice besingabantu beseti mos thina nowajuice yabo werashini and yo besingathanda kwamathaveni besenza i-sit in kufika igenge hlalwe apha kum erumini amajita utywala kuthini yabo ya le nto mna bendifuna uyenza phakugela kahle andizuyibiza yini ibiyenzeka kwiseti yabo ivele izenzekele kube mnandi vele ulife abelula kube mnandi kusasa kuthethwa loo nto yabo mnandi ya ayoleyo kumnandi nje sivumelano silale nowajuice fowune omnye yi-ex-girlfriend yam namhlanje nayo ihlala emadawela igama lakhe nayo yalithanda iseti yayazi irashi yam bashushu amani ithini into yabo singafuna uzapho netshomi yam hayi zana ko-ghost yabo nguye netshomi yakhe mvuso ajuice hayi mani ndivuka fondini maseka shoprite sotsala ezinye i-russian bear ngomgqibelo kulate ke ngoku pango-6 vuka fondini siya shoprite ya apha endleleni yakashoprite andithi sidlula ngasekhaya u-ajuice from ekhaya to ajuice ujamba nje i-road and then ku-third house kulo ajuice athi sensebegqibeleko yena erumini yakhe ngezolo ufuna nje ukhoba nje if ufuneka kuvulwe ifestira avule ifuneka ayivale alayite yathini uzandifumana endleleni ndiyabe ndiya kashoprite ndandingela kashoprite ndidibana nobora uthi ubora efondini ndimandela mntana apha wayengubani igama lakhe but likhaladi mix xhosa khaladi wayengubani baveronica andisamkhumbuli yabo ndidibane naye ubani apha ndinqande yena sithi ufuna uyovula icase ndibuza for intoni athi nina nditawuphambela mntana uyazazi uba bebhizi nabani nditsho uba uyazazi yena uba mna ndithi mna ingqondo yam ngoku ebefetshwana nowajuice empahleni bendicinga mhlawumbi nabayabhalana kanti hayi phezu kwempahla sorry ngelanguage ya ndithi uyayazi laa mntana mos uba bebhizi nabani suka yabo ndingayithathi ndingayifakeli engqondweni loo nto leyo ndingene likhwa ndifike ndithenge ezinantsi ke-russian bears yi-2 xa ndiphume elikho ndidibana nowajuice ndithi efondini ndidibana nobora apha tubora ungandela mntana efuna uyobamba for asika phambele lo mntana yabo singayihoyi sihambe siromeni afika abantwana siphinde siyiqale phantsi yabo ibe yikhapuli ndim nolora nabona nalo ex yam nomnye wesibili yabo sele qha abantwana yabazi abantwana basebhayi ngotsotsi yabo nje sisela nje bayawhatsappela ngoba mabazolandwa ngoku indoda badikiwe utywala buphelile apha andithi thina sesitargetile uba sizolala kuba grand hayibo sibone ngekhola imoto isithi phandle kanti isikhapheli lama sibeke phandle siyagoduka hayi okay ngabe namsebenzi nathi sesidiniwe kasilale from izolo ajuice agoduke nami ndilale so kwaku-2016 kuhambeke ndiyakhumbula ndafika lwapha kum ekuseni nakhona ndandingena u-6-2 I think yayigqithile inyanga sasileqa inyanga yesibini but azange sibanjwe immediate ba laa mntana athi uvuka ngoku aye e-police station maybe mhlawumbi kugqitha 1 day nizobanjwa kwadlula inyanga yabo ukuleqa 2 months because ndikhumbula sibanjwa ingathi sibanjwa kuzophela September kuzophela uJuly ne ndiyana uba uSeptember okanye andisakhumbuli kahle ama-treatment but 2016 okay fine sibanjwe ke because kuqala kum kuNkozo amapolisa ekuseni phaa ngoku xa ndivula buza uyamazi lo mntu ndithi uyamazi wanxiba ke uyayazi masenze ntoni ndithi ndikwenze ntoni fondini athule lo manxiba fondini yabo xa ndiphuma phandle azininzi i-raid yayi-raid njengoba ngalaa mini zininzi eziveni yabo kukhona inansika apha i-avance ndifake kulaa avance kuthiwa akasibonise kwajuice wakho ndiya phaa kajuice fike ndinoke ajuice khuboni intoni basithi khuboni mos amashaka ayindibizi ndithi kavule fondini khona ingxaki yabo xa kuvule ajuice ule ne-girlfriend yakhe kuthiwa nxiba bhuti wanxiba driver phambili xa ekhwela sikhwelise kule moto iyi-1 so-2 ndithi efondini lo mntana akakholanga nathi ukhwele kwenye imoto sibanjwa ngulo mntana uthi hayibo simhelibhe
ingabi nomsebenzi sihambe ke siye charge e-charge silale and then ekseni ngengomso ndicela ifone yabo bandifuna ukubhalela usister wami pha endlini ndifumane ifone ngimbhale message bemntazi banjiwe apha umntwana uthi ndimraweli what okay ingabi nomsebenzi yabo andithi mos iba yi-74 hours mos ne yeah xesha la for 74 hours siyahamba ke siya court eNew Brighton siya court ndiyakhumbula 54 i-court yeBay yeah siya court sifike phanya but simiselwe 7 days esinyuke sesanalbans trial yeah kanje ziyalomba siya trial Yeah. so ixesha la 7 days leya la process for uba igqwetha lesi aphelele for i-bail yabo sibuyele after 7 days after 7 days esiphinde simiswe lenye 7 days kuthiwa kuba verify i-address yayazi mos yonke laa nto yabo bayadrama yabo la process so iphele by 14 days mari kule bail sayifumane i-bail wathi laa mtshutshisi uba akaboni isizathu uba makasivimbe i-bail because apha bekonwatyiwe tontoni kwabuya esitratweni kwayiwe erumini so ibiyinto yolonwabo le i-bail uzasinika wasinika i-bail nyhani 20 ndiyakhumbula kwakuphela uSeptember man yabo because ndaxoka esipani ndathi ndiyagula eza ntsuku yabo so ndabuyela esipani so ke ngoku singena ku-2017 khona i-crisis ebendiyenzile phaa esipani yabo nantsika ye-cable yeah ikhontero ndamosha phaa esipani so ngala 2016 kwi-period ye-suspension yabo ngala 2016 iqala nini yaqala ngoNovember yabo so ngoku mani ndiyoxoxa icase yabo so 2017 January bangigxotha yabo so ndahlala ngaphandle ndaqonda mos ndingumntu wabantu ndineetshomi ezinintsi yabo enye out yam sadibana ngengqondo yathi tsho masivule car wash yabo ndathi i-ID address ivula phaa sekhaya sayivula i-car wash hayi yapopa i-car wash yapopa phaa koJune yaphuma i-Provident yabo ndazithengela imoto i-Uno 4 doors yeah so andithi siyixoxa le case singaphandle nathi sirelaxile and ke ngoku asinazingqondo uba masithathe igqwetha lemali besiyo waste imali because asenzanga nix yabo sathatha i-state lawyer yabo kanti siyibhatyazile ke state lawyer so simane siyixoxa ngaphandle and ulife thixo ngathi wayenza ngamabomi uyayazi yena uba uzandisaphi uzakhe nje sithele because ulife wawumandi mnandi bamnandi joka yonke into iyapopa buda yam iyapopa yabona nemoto ngapha ikhawashi iyapopa yonke uso life lewe sixoxa simane siyaxoxa simiso yawintsha mos ecourt yawintshelwa phaa mhlawumbi kuthiwa 3 months 4 months yabo yes but kwafike ilixesha ubana ngo-October izawuba i-judgment yabo and then ndijambela kwi-judgment ngoku andiyibalisi ewe kule judgment mos besixoxa kakabikho lo ntsika lo mntana but before i-judgment wakhwela laa mntana emkhumbeni isitori salo mntana sithi sasiserumini mna netshomi yam uLura silele itshomi uBora yena engekho eyesamwe yabo nje siserumini mna lo mntana ndamkrwitsha apha emkrwitsheni kwam uLura wamkhulula nje uLura emkhululile mna ndamrabia yakeba nedrama kabantwana uyakhala nje ebalisa lento uba yabo utshutshisi nayo yabaseleka yo mnike namanzi mnike nam uyabaza betshutshisi and utshutshisi yenza ibe nkulu yabo ndamrabia and then nje kwaye uBora wafowuna esithi uye sendleleni ebuyayo kule ndawo ebekuyo so nje ndaphendula ifowuni uba uBora esithi uyeza sakhawuleza samyeka yabo and then ukayifika uBora laa mntana yena waphuma wayongena emotweni uBora ke ufika sehamba nabani ufike sehamba nalo mntu sitsho isitori asikho esi story ufika sehamba nabani nalo mntana lo ebevukile esithi yena uyokhangela uBora babaphi yabo xa efika uthi yena so xa igena uBora phaa erumini lo mntana uyaphuma yabo abuze kuthi bakwenzeka ntoni ndithi kwenzekanga nix yabo uBora emotweni xa efika emotweni uBora lo mntana uyuthuthuzelwa ngulo ebesithi uyokhangela uBora
xa ebuza ubora uba uthi ukhalela ntoni athi lo beyokhangela ubora uba ubora ubuyela kuthi efletini uba hey Majida niyenzele ntoni le nto ndidisi yabo. But ke ngoku sesistory esi and ndisakhumbula ufumana kwathi ii-records because saye safuna uaphila yabo. Izitatimende eziyi-2 uthi samkrwitsha esesibini sasisithinga nene but zaziyi-2 man ziconfuse yayinto engayenzi sense. Yazi make-up story ivamise ukwenza kanje. Yabo but all in all nje simane ke ngoku sisiya e-court kukho igama esalibuzwayo ngoNansika le gqwetha lethu. Igqwetha lethu yayingumuntu obhinqileyo, umuntu ongumfazi banyanyani khange niyenze le nto yabo. So ndithi mna kuye andithi mos basenzisa laa nto ya-DNA. Ndibuza ithini dani i-DNA? Wathi lo mama i-DNA negative. Ndithi ke ngoku benjani le i-DNA negative? Wathi lo mama yena xa iphendula no uzozama ba i-state lisijijisele umnwe basigwebele ngaphandle basiwonishe for into enje ingaphindi yenzeke. Okay fine, okay that's relax yabo. Xa simane siye court simbone manje lo mtshutshi lo igqwetha lethi ba alisazi ukuthi ngoku lizosinukolisa babhizi bonke phaa kuyahlekwa yabo. State lawyer sinje yabo because kwaye kwafika i-judgment day nge-23 ka-October sagwetywa ndagwetywa 10 years watyuswa mogwetywa le-8 years kwathiwa yi-sexual offense kwathiwa mna so mna ndingu-accused number 1. So ndiyambuza ke ngoku uNansika umantyi uba enjani le ingana-DNA test i-DNA negative? Athi la Nansika la mantyi inoba kaloku ndasebenzisa i-condom. Ndibuza liphi ixesha lothatha i-condom kodwa wathi mandingamxoxisi noba mhlawumbi le nto zange siyenze but sibonakala uba thina sayenza because asibonakalisi remorse nje kanjalo nje. 10 years ngaphakathi etrongweni nje for uphathaphatha. Ewe yona kuba bendithe kuqala mos ezi zinto zesityi izinto zethu. So laa nto yavela yasinxiba because ezi zinto sizenza sewina sometimes but besingazibizi uba nje kube mnandi. But so i-intentions nangoku yakwenzeka loo nto not ubana ezeli hlobo athetha ngalo uba samkrwitsha samkhulula impahla and then mna yabo. So ndaye etrongweni ke saye etrongweni no-accuse ngahlala 5 years full ngaphakathi yabona eziwe fike ndazenza phaa etrongweni ndandingemzimba wami wayengenezithi sistress nesithukuthezi nokuqonda uba jonga zinto mane ezithathu kulaa mjito undidrowela kamani khandenze nam yabona. That's etrongweni ndifike ndaba ngumntu abazali bam azange bandikhulisa uba mandibe nguye. Etrongweni ndifike ndathatha inombolo fike etrongweni ndali-26 into yazange ndayicinga uba ndaze ndibe yiyo because often ndibanjiwe ngoku ndafika etrongweni ndayothatha inombolo ndaba li-26 but andizungena kwangasetrongweni. Etrongweni bendihleli kahle bendingahlutshwa nix but istress sam yile nto laa nto yandimosha istigma le nto elaa gama lisalihleli apha kum because ndibizwa yabo. And esi story endisikreyithileyo andiyiboni isense ubana ndingathi ndihleli 5 years full ndiphinde nangoku ndizothi into andiyenzanga kodwa sidihlelele because bekusuppose ngoku ndiqonde uba ayisukandayenza so le nto nyhani ndizitsho nangoku ubana azange ndiyenze kakubana ngoku if nawe unondinceda Grootman yabo ndiyayibawela ufumana igqwetha ndiyi-aphile phantsi le case because sisayi-aphila phaa yabo laa bra yasitshela 20,000 yonela kuyosayinisa iNansika records azange iphinde ibuye azange siye court yayitya kanjalo iNansika 20,000 gone. So ndavela ndathi hayi noba nguNkulunkulu namanyange ebefuna ndiyihambe le njeni yabo. So 20,000 down the drain. So ndisabawela mna i-aphila le case because ndifit for yona kwa the fact ubana ngoku ndizothetha nawe abo andikwenzi isibhanqa andithina ndizowesta xesha lakho serious nyhani uboshele intonga yayo. Manje angitshele bhuti ikulimaze kangakanani bheka ke sewushaya 10 years ulaphana esikhafuleni asikhulumi ngejele but manje ngifuna sikhulume ngaku sogwetshiwe ugwetshelwe intonga yazi first day baqeda ukugweba kwenzakalani ngawe la?
zange nimve lamanye wakayithula la 10 years kuqala yabo ndizoyiva kayithetha ngumtshutshisi hey masi igwetyiwe mos yo girlfriend yami ndandithandana nayo ngelaa xesha yayikhona phaya ecourt kwathi kohlulwa kwathulwa la 10 years ndava umnyango uvaleka xa biye yaphakama yagoduka xa ndijonga itimer yam itimer yam namhlanje na 79 years yabo xa ndijonga itimer yam isigwinyile inyembezi lapho timer yam so laa nto yandiafektha and it-affecte njani indilibazisile because yabona ngoku andiphangeli life wam umile ngqe that's why ndinadicide apha nemate bana masise ngapha sirelocate sizozama ubomi le mate nayo imate endibene nayo kufacebook andithi sinazo ifowuni phaa mos azikho right sikho semthethweni but siyazenza it means uba masibe nazo loo nto ayinto yoba siproud nazo but funeke sicommunithile nabantu bethu bangaphandle yabo because uyakwazi ukumane kube umama wakho uthe uwile ufeyintile yabo so funeka uhlale ucommunicate into yokutya because etrongweni kutyiwa exesha and kutyiwa setrongweni ke yabo so funeka uhlale nawe uzazi uba ikhabhathi yakho i-right ofish ke kufuneka sometimes ifowuni andithi andikho proud ngaloo nto i-wrong andiyipromote leyo bhuti ithi ngitshele ne ngakusekonda akekho umuntu ozoyipromote but ke yinto ehambisa isigwebo iyasihambisa ifowuni ihambisa isigwebo mfethu ngingarelate ngayo le nto le mina ngibantite ngingenafowuni mina mangingena ejele nje amafoni wangakabi khona ngicala ukusebenzisa ifowuni 2010 and for mina from 2010 to 2012 nakuvele kade I understand ngiyithola le nto but nayi question yami bhuti ne ngifuna ukubuyela emuva lapho bhuti senijwayela ngidalini futhi ngifuna ukuthi ngokwakhele something yani ukuthi ukwazi ukuyibona nakho senijwayele le nto le ukuthi siyabamba isethi yabo siyabamba and then kube le nto levela ukuthi niyakwazi ukushaya ibhandi sibiza ibhandi thina ukuthi mhlawumbe kushaye mina kushaye wena kushaye umfethu ngada so le nto besenijwayele njengoba usho na ukuthi ayibili ibhanti as usual bali ibhanti because andithi mos bakhona yabona ama-cherry okay so wena uya kulo ucacelwe nguye and then but sometimes uyakwazi kuyenzeke bana nje sibayi-2 no-accuracy kukho lo uyi-1 kuyafumaniseka ubana uzawulala apha erumini and then ekuhambeni kwexesha izawuphela isenzeka ke lo lwantsika lo bhanti uthetha ngayo but besingawo abantu bayo ibhanti qha besingabantu beseti and kwiseti ke ngoku besenza sure uba ama-cherry manintsi kumnandi and then wena uzawuya kulo ukhanyelwe nguye and then if niyavana sure nivene but ke ngoku iye yenzeke yona mhlawumbi accidentally ubana makabe yi-1 okanye babe bayi-2 but nje bebayi-2 siyakwazi ulife ulula siyabo so yazi why ngikhuluma kanje but ne yazi ezinye izinto but niyazenza or siyazenza thi ngibeke kanjani siyazenza igcine yakhela mase yakhele kanjene ngase kungena ngena imimoya kusho ukuthi noma ningasafuni ukuyenza senicontrola imimoya ukuthi yenzani kanje yenzani kanje plus ihamba neklazo uyayibona lento le so yazi esikhathini esiningi ne njengoba wazi ukuthi la ekhaya ka-Strength & Hope uyazi ukuthi khona umuntu engakamveleli lento le lapha ekhaya akaza experience lento le obuya kuyo but basasekhona bayenza lento lokuthi babambe mhlawumbe umyeni nomunye abe nowakhe kwesinye isikhathi mhlawumbe kubambe wena nawubambanga mara kugcine vele kube yi-threesome experience yakho ubuye danyana for into ongayazi ufundeni like ngale incident eyenzeke ngale mini leyana from first day nihleli nomngane wakho until nize nizoba yi-12 13 14 Fruitman yam aningoye umuntu lenqoko othanda uthetha kakhulu but zawuzama uexplain because ndafunda lukhulu and yandenza ndahlakanipha yabo isethi sure ndingahlala kuzo but into ezidibene kubana mhlawumbi ndifike ndibe ndishela kwisethi
andisafuna uyibona and zandinqabela for the fact uba ndarelocate from eNatskeni Gqeberha ndazohlala apha ndazohlala nomntu wam yabo. So ezaa zinto ziyenzeka because ke awukwazi uyistopa uthi emajiteni iseti irongo iseti I mean kuba mnandi esetini ehlobo ndithetha ngalo kuba mnandi esetini and then uyancokola ne-girls and nje nditshoyo iyakwazi yona i-girls uqoma yiyo lo mfana lo ndambawela yabo yenze sure uba mhlawumbi nizodlala nge-eyesight nide nifumanane. So kumbuzo wakho andikwazi kahle uphelela kakuhle uxole wena ngale ndlela ufuna ngayo but mna into yeseti yandifundisa because ndivela kwenye indawo erongo yabo yandibeka kwenye indawo mna yeseti yabo because sometimes xa sisela utywala thina siya-overdose utywala xa usela utywala awu-limit because awunosela ibhotile eziyi-5 maybe zibhotile eziyi-5 zize-commando in one night and then u-expect ubana ayikho mhlawumbi into erongo ezokwenzeka. Everything will be normal. Yeah. So iqala apho ku-overdose and ke ngoku because nam ndifike ndayifunda phaa kwi-social worker ikho nto inansika ye-substance abuse because namhlanje ndiyayazi ukuthi maybe if ndikwazile usela ibhotile yesibini noko eyesithathu hayi andisayingeni yabo because kwasendlini umedem lo ndihlala naye wafumaniseka ubana ndiyakwazi kusasa athi bendimbethile ngento nje encinci endiyicreatileyo ubana ndiyamlinda ndiyamkweleta abe engenzanga nto. So kwayona yayibona uba iphinde ithini laa nto ingene ku-GBV because umntu wam ndiyamhlukumeza so mandithini mandilimithe mani apha eglasini yabo because andikwazi ukuthi because ke noba ndizothi abantu mabayiyeke iset akekho umntu onoyeka iset uzawudawu phambili because andithi ubaleka uye tavern sometimes etavern uyakhanjwa uyabo so kumnandi ngcono uhlale and ke ngoku abazali abakhoyo bayakuthanda xa ebona umntanabo ephuza yelapha ecankwabo than uba esetavern because zininzi into ezenzekayo. So iseti at least kuba mnandi nihlele endlini phunywa kuyothengwa kubuye kuhlalwa endlini. So qha kuthini wena kuzigada wena ube strict ngawo yabo wena uzazi uba hey lena into maningayenzi at least uyazazi uba ukho mntu wakho erumini. Ewe normal uzawubisa ubisoku ayileyo into sinayibalekela ke uzawubisa ubisoku mhlawumbi kwapha esetini but yakhawathi ine-consequences man kwelinye icala imnandi kwelinye icala ine-consequences iziphumo zayo yazi mina ngithini bhuti yabona iset mhlawumbe ngalesa sikhathi futhi bomncane ne mina nginalento lokuthi iset ina certain age groups uyangizwa because of kwamanje mina kule age engikuyo yazi iset yami yiphi ilokuthi mhlawumbe kune-event and then ngihamba ngiyobukela then mangiqeda ngiyahamba ngiyangizwa and yazi wangikhuluma kanjeni ekasi sikhula kunalento le bathi makhubela rush yiset uyangizwa and amongst lento le izinto ezikanje zivamisile ukuthi zenzeke yabo so but man ibhlungu lento le ngiyayazi and ngiyakuzwa ukuthi ufisa ukuthi ngathi ungayi-aphila going forward ukwazi ukuthi uthole ubulungiswa. So ngakuthipa vele yabo ukuthi lento le if ever ufuna ukuyisusa ungayisusa anytime and ayifuni imali uyangithola into yokuqala la ubosho khona kumele uyodila nalabo bantu labo yabo sicala ngalapho leyo police station leyo ubosho kuyo yabo but okuningi yesikukhuluma la ku-podcast yabo but ngizokubonisa indlela ukuthi mhlawumbe ulwa nayo kanjani yabo ngoba kunenye out yami enginayo ngizoyibuza via going forward ukuthi imfethu konje uthini ngoba le out leyani ithi yaboshwa 8 days but yakwazi ukuthi i-deal ne-state and then bayibhadala lena ndiyifuna ngifuna usiclaim kahle la state ifuna uyi-challenge le case noba inophinde iqale phansi it's fine. So bhuti wami ayikabi yabo yazi ngiyakuzwa ukuthi awuyenzanga lento le and nami ngiyakukholwa I believe ngoba ngiyazi mfethu ngibhandite kaningi nabantu abangenzanga next yabo yabona le camera leyana la
ngifuna ukhuluma inhliziyo yakho. Ngitshele la siselwana ukuthi but nawe yazi enhlizweni. Noma ngaba 2 minutes. Nawe yazi mhlambe kwesinye isikhathi uyaphila. Ngiyazi ukuthi uyohlangana nayo le podcast. Sesenzela ini i-awareness nakwabanye abafaka abantu ejele. Yeah. Ngicela umtshele mfethu ukuthi sister nawe yazi ukuthi angikwenza ngifukona. Yeah. Noma ungasambizanga ngegama just ukuthi yebo. Yeah, hayi wena chomi yami. Mkamanje andimbambanga ngagarage umntana abantu. Ndiya understand la mntana wajutwa. La mntana wajutwa zi-colleagues ezizamo. So andina nansika andinangala ngakuye. Yabo because yena ndiyayazi into because yena wajutwa i-colleagues zami zaye bazalini then abazali ngumntana abo bamforce bayengana choice. Into yenze kwelo hlobo. Because kwakufikela ixesha xa ufuneka uphumile pha ejele kukho into bathi i-VOD liqololwaniso udibana ne-victim le uhambe uhlale nayo phansi uyocela nayo uxolo but kum azange yenzeke because azange afumaneke because kwaye kwaba kafumaneki ngathi kothiwa akahlali pha uhlala kwenye indawo apparently xana ndisiva iruma lento waphinda wayenza nakomnye umuntu lento wayenza kum good boyfriend wayehlala nayo but azange ipase apha mangawami sorry for ukukuvala apha mangawami angithi yabona uke wayenza sekayiphinda ilento bengitshela ukuthi sekasebenziswa imimoya imibi ukuthi yenza kanje. So nalapha khoyo yena ndicela ahlale kahle because xa ndisiva wayisiva kuba ichomi ebendizi-associate nazo zichomi apho because sometimes bezenza into ezirongo. So xa ndisiva engathi wayecinga bahlami no mna ndizamlindelela for ubana makathini makabulawe andikho kulapho kulonto leyo. Ndayixolela lonto leyo yecase yadlula ndiyibhanda intili 10 years ndahlala 5 years full nangoku ndisanda iparole andinanxa naye yabo ndifuna naye yazi enhliziyweni yakhe but naye kuye ndisacela uxolo for uthini for umharasa. Nami ngifuna ukuvela lapho ukuthi kahle wena mangingayibeka nje straight angazi ukuthi enhleke i-YouTube izosivumela wena kahle wabhanditela ukubhebha umoya professional lapha. So mna i-state sayijike harassment to i-rape. Ndangingazukwata if ndandigwetyelwe i-harassment because ndiyayazi harassment ndayenza yabo but into eyandikwatisayo yandenza inhliziyo ebuhlungu uba ndigwetyelwe igama elismosha into engazange ndiyenze yabo. So unyanisile ukuthi ndagwetyelwa for ubhebha umoya kahle but nakuye umntana abantu shem wajutwa ngabantu abamjutayo akho nanxa naye ndamxolela kudala. So naye I hope naye apha kuye enhliziyweni wayifumana ispace so ndixolela kulento wayejutwe kuyo uba makayenze mna ndiphinde ndixolise for uthini for umharasa. Udila kanjani nekhadi lakho bhuti nolibheka libhaliwe everyday phela lento ihlezi semehlweni wakho everyday udila kanjani nalento le? Rodman la khadi and belibana amahloni naxana nisiye eclinic kuba namaxesha kufuneka ndiye eclinic yabo xana ndinika mhlambi ewarden pha engunisi kuma andiko proud ngetikiti kanjani because uthi xa ijoke ajonga nebusweni ndibona uba amehlo akayathetha nangaphakathi sejajile wagqiba but asinawuthini. So inhlukumezile yabona inhlukumezile and ijonga yandile laa nto ngoku because zininzi izitori endiye ndaziva amajita amanye abanjiwe leno city yabona zinobungozi nyhani sethi because sometimes ngokufumana umntana ngoku apha esetini uhamba naye okanye umfumana etavern uhamba naye niyafika niyalala mhlawumbi niphele niheva umntana kusazi ukuthi kufuna i-10,000 uzoyifumana phi i-10,000 10,000 awunayo ne-20 rand yokuqabula. Okay fine maybe unayo 100 rand or 200 10,000 anayo athi awunayo okay umntana ekubizela iveni kanjalo nje 18 years. But yazi khona into engingafuni ukuyikhohla uneshow engakanani ukuthi lo muntu lo bejuthiwe yilama colleagues? No or mhlawumbe into oyicingayo? No andiyicingi phaya ekhaya thina singabantu andithi phofu laa nto ayami ngeculture iyama ngokubhiliva kwakho ukhona umuntu powerful baya kuyo phaya endlini
baphuma aba bantu bazi-colleague bami babini ubora lo noQhawe ofish kungoku le Cherry lena sayiharasa yayi-girlfriend kaQhawe yabo so uQhawe wacapha ukuba bayaqhela amuvula case sistory esinjalo ngiyakuthola it's like wena i-girlfriend yakho uthi mhlawumbe i-Grootman ihleli pha girlfriend akithi ubani benansi athi ubani benzisamuntu bamba uthi wena uyaqhela amuvula case uthi yeah so but ungathini ngomngane mangakubuza nje personal ukuthi uthini ngomngane umngane akho right umngane and yazi sometimes abazali bethu basicela every day sicima abazali bayasimonela abazali bethu abasimoneli basuka kuyo le ndlela bayayazi yambona umngane akakho right bra serious umngane sumthemba umngane ngemnake ndingumuntu othemba fast mina ngingahlala nawe siphuza ibhiya ngoku i-hour ininzi sendikuthembile ndikushiya naserumini yami ndihambe ndiyephi noma sishop and uyazi uba uzokwenza nix mna ngaphakathi ndithasi kanti ndimthembile la ayitype ngathi ngenza into ethile yabo but umngane umngane uyalahlekisa umngane uyaflopisa bra and then but usasela ndiyasela kule nto ndibuyela back kule nto bendiyithetha yozilimit okay kwinto eyandehlelayo ndisela ndine-limit and ngoku I prefer usele lapha kum erumini yabo ixesha elininzi umedem uyasipana eMpumalanga ufike yena wafumana isipani sobuchef suchef yabo so most of the time ngihlala ngiyi-1 so ndikhe abangani nabantu bapha ejardini le ndihlala kuyo so ndiphuza nabo and then xa ndigqiba uphuza ndiyongena erumini andizothi utywala bonibhayizisa ewe ndim owabhayiza azandibhayizisho butywala andizoblame utywala utywala bona bonalo igalelo obuyenzayo kwizinto ezenzakayo sometimes but ndifuna uphinda ndip-challenge utywala ndibone uba le nto isezaphinde yenzeke na ndiyazitreyina kwelinye icala so usele oku ndiyasela and ayasoze ndiyeke usela bhuti ngokuzwile mntakagogo eshe indlela yakho njengoba ngingasho vele masisusa ukuthi ngiyazi ukuboshwa lento ongayazi ngiyazi udila kanjani ngapha mfethu futhi i-rape ngiyazi ukuthi banamahloni nokukhipha ikhadi like yabo and usaba nokusho abantu abakubuza ukuthi uboshelweni like ngi-understand but-ke bhuti ngokuyivala yabo mina personal ngifunde okuningi isitori sakho I hope wonke umuntu uzofunda ngestory sakho yabo ngoba baningi abantu bhuti ababuya kule ndlela le obuya kuyo abanye basahleli but-ke ngizoyiphinda futhi ngithanda ukuyiphinda ngiyayithanda le line bhuti bekuyi-journey yakho beyingeke iye komunye umuntu beyiqonde wena I just hope ufundile uzofundisa abanye going forward because of yazi into ebalulekile ukuthi ungathi into mayenzeka kuwe uyitshela ukuthi yagcina ngawo isangabuya futhi but-ke because of mhlambe ufundile I hope ukuthi ingeke isaphinde yenzeke uzowazi ukuthi kumele ube kuphi ngasiphi isikhathi kanti bhuti wami sibonge kakhulu bhuti wami bafethu lapha emakhaya niyazi this is Soweto podcast ekhaya lendaba nalibona lela bhathini indong asihlangani nala kuma comment section ngithanda nonke Tony Montana eSoweto.